denyut nadi pemanasan. Siap? Ya. Ya, kalikan enam, jumlah denyut nadi 1 menit.